na krzyż ślady po ogniu, bliznym w kształcie purpurowych ryb. Liczymy z wodą pusta, z gnił listkiem pokrzywy albo piołuny. Jan jest Azja, mówi za nas lud, pod którym kipią ruchome piaski. Ktoś przed nami kolki deptał, ktoś krzyczał na brzegu. Za kimś ciągnął się mokry sznur, a miała prowadzić go nitka. Teraz skinie się od drąg powietrznych albo konfetti. Ponieważ trudnego wymyślić karawanę leżącą strój i jej przewodnika, gdy wbija platonowy gwóźdź we własne biodro. Jeszcze błyszczy kałuża, ale siąpie wiatr, z którego wiatr ukręci licz. Z żaru rodzą się obcy, żeby na wydmach wypasać owce. Ciało to fińska litera, gniazdo ukaże ze skręcy. Wciąż w jednym kawałku, na jednym rzeczce żelatyny. W lustrze śmieje się Budda, żółty jak budyń, zbyt słodki. Dodaj sacharydy do krwi, przecież trzeba tu przespać. Obudzić się w innej epoce, zobaczyć zatroskane twarze z kraj oczu. To będzie długa podróż w parnym miejscem usta, ze słodkim barankiem, który rozpuści się w dłoni. Mówiłem, a mój głos zmieniał barwę, jakby nie trzymał usta twarcie. Patrzyłem na lanternię, na długie cienia ukrytą we wnętrze, w martwej mątwie. Sięgałem do światła po nasiona, drobne okruszki ze zbitych żarówek i noc przynosiła żniwo. Nie mogłem krzyczeć, bo struny nie miały ani grama obcego stoku, zrobione z tego samego srebra, co kamień, który spadł na dach z księżyca. Szedłem wzdłuż linii narysowanej kredą. Z każdym krokiem cegły w górze puchły jak czerwone mięso na słońcu. Przeciskałem cię przez szczeliny, węższe od przełyku zażynanej nutki. Gruz był ruchomy, ale wierzyłem w wodzie w płucach dźwignął twarz. A jeśli Bóg zwierzą jest kierowcą ciężarówki? Setki razy widziałem na drodze rozjechane ścierwo i zadawałem pytanie. Czemu je opuścił? Jak dog, który aportując, odbiegł za daleko od pana i już nie wrócił. Dusza ulatnie się jak gaz z piecyka, ciało to drogisz, który kopie prądem. Wyjmuje z niego dziecko spalone i czarne. Lubisz zapach markeru? Tatusiu, narysujesz słoneczko? Weź żółty do tarka do rysy promieni i zacznę świecić, żeby przestała się źle śnić. Komu córeczko? Matce, z którą w polarną noc sadziłem las, żeby w chłodny poranek nie zabrakło opału? Nie, bo wpatrywałem się w astmatyczną żarówkę, aż oślepłem i usłyszałem, jak ciemność ustępuje przed jej suchym kaszlem. Należałaś do niej, chowała cię po kątach albo w mrocznej sieni. Dała nam ciebie i odebrała, a teraz poniewiera się w piekle. Wciąż mamy prąd i odwiedzają nas iskry, od których wcale nie jest jaśnie. Nasze cienie robią się szare. Pod podłogą bije serce myszy. Pies zdychał nieobodowy w ojcach. Ulepione z innej liny autobusy nie oglądały się za siebie i kontynuowały cudną podróż. Jeśli kiedykolwiek śnił ci się kundel, którego obsiadły wrony, to właśnie ten. Ja też go śniłem, a potem wyminąłem. Obojętnie. Na jego skołtunioną sierść spadł liść i szeptał, że nadejdzie zima, skróci nasze dni do lokalnego kursu. A ty? Co sobie wyobrażasz? Czerwone światełko w tunelu zgaśnie w się oku. Niezmienne pozostaną inne znaki. Wiosną sukien wróci potrąci pośpiesznie.